empty streets on the boulevard of broken dreams. When the city sleeps and I'm the only one, I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk alone. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Bonjour à tous et bienvenue pour une nouvelle session piano vocal. Aujourd'hui, on va voir du Green Day. Ça nous remet un peu quelques années en arrière avec Boulevard of Broken Dreams. On va voir du coup du rock. C'est parti. Sachez qu'il y a une grille d'accords à télécharger, c'est un support pour suivre le tuto, c'est gratuit et c'est téléchargeable dans un lien dans la description de la vidéo. Donc regardez en dessous et téléchargez-le. Côté structure, c'est assez simple comme chanson. On a plusieurs parties, mais dans ce tuto, du coup, on va voir couplet, les différents interludes qu'il y a musicaux, ça fait un peu des instrumentales, et le refrain. Voilà, on va voir toutes ces choses-là. Et ben, c'est parti, on commence avec le couplet. Feu. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's some to me, and I walk alone. Ils sont assez courts, ces couplets, donc c'est plutôt pas mal. En termes de tonalité, on est en Fa mineur, ce qui veut dire qu'on a 4 bémols, qui sont Si, Mi, La et Ré. D'accord ? Donc on va avoir ces touches-là qui sont noires. Donc du coup, quand on regarde nos accords, eh ben, on a 4 accords. Du coup, on commence avec un Fa mineur. Fa mineur qu'on va venir jouer ici. Donc La bémol, Do, Fa, Do à T1, 2, 5. Et du coup, à la main gauche, on va mettre un petit Fa. Globalement, la main gauche sur tout le couplet, on va mettre une note fondamentale, donc le Fa. On va se simplifier la vie, une seule note. Voilà. Accord suivant, La bémol, on va jouer ici. Donc La bémol, Do, Mi bémol. Vous avez vu, on a juste eu à déplacer le petit doigt. On est passé du petit doigt au quatrième doigt. Donc c'est plutôt très pratique aussi. Et à la main gauche, un La bémol. Accord suivant, on part sur un Mi bémol qu'on va jouer ici, donc Sol, Si bémol, Mi bémol, doigté 1, 2, 4, et à la main gauche un Mi bémol. Et ensuite un Si bémol qu'on va jouer ici, Si bémol, Ré, Fa, doigté 1, 3, 5, et à la main gauche un Si bémol. Voilà, on a vu nos accords, pas très compliqué, ça marche bien. Ensuite, côté rythmique, ici on va avoir une rythmique pop. Je vous affiche le tableau à l'écran. Donc voici comment on va jouer ça. En gros, c'est mains ensemble, main droite, main gauche, mains ensemble, main droite, main gauche, mains ensemble, etc. etc. D'accord ? Donc quand on regarde ensemble, ça donne ça. 1 et 2 et 3 et 4 et 1. D'accord ? Donc, mains ensemble, main droite, main gauche, on change d'accord. Mains ensemble, main droite, main gauche, on change d'accord. Voilà, c'est une rythmique extrêmement classique qui fonctionne bien. Toutes les chansons pop, et même quelque chose comme un peu plus du rock, pop-rock, là, comme ça, eh bien, ça fonctionne très bien pour un couplet. Côté voix, pas grand-chose à dire, à part qu'on prend après avoir posé le premier accord, d'accord ? Donc, ça fait... I walk a... D'accord ? On part pas ensemble, on fait pas I walk a... D'accord ? Sinon vous allez vous décaler. Donc d'abord l'accord. I walk a lonely road. D'accord ? On attend et on prend sur le contretemps du premier temps. Voilà pour le couplet, c'est vraiment la partie la plus simple de cette chanson, donc on passe à la suite. Ensuite, il y a ce qu'on appelle des interludes ou des parties un peu plus instrumentales. On va voir trois versions de ces interludes, parce qu'il y en a trois versions dans la chanson, en fonction de là où ça se trouve. Entre des couplets, il y en a un autre entre couplet et refrain, donc plutôt un pont pour amener un refrain, et il y en a encore un dernier après le refrain. Ok, donc on va aller voir les trois, les uns après les autres, mais vous allez voir, ils sont très très similaires. Je vous fais le premier. On est sur la fin d'un couplet, ça donne ça. Et on réenchaîne un autre couplet. Voilà, donc en gros, quelques petites notes à la main droite qui sonnent très jolies, et du coup, on va mettre des accords à la main gauche cette fois. Si on regarde la main gauche, on va faire, en fait, c'est exactement les mêmes accords qu'on jouait dans le couplet à la main droite, mais un peu renversé. Pourquoi ? Parce que du coup, on va se faire des petites notes
à peu près à cet endroit-là du clavier. Et du coup, ça va se chevaucher si on garde exactement les mêmes accords. Donc, je vais les décaler un petit peu sur la gauche, plutôt l'octave en dessous. Comme ça, mes doigts ne vont pas se chevaucher. Et du coup, l'harmonie, la cohérence sonore fonctionnera bien. J'ai un accord de Fa mineur, normalement, qui devrait commencer. Mais j'utilise celui de la fin du couplet, plutôt. Donc celui-là, on verra plutôt dans les interludes plus tard. Ensuite, on a le La bémol, qu'on va jouer ici. Doigté 1, 2, 4, 5 ou 1, 2, 4, comme vous voulez. Ensuite, Mi bémol, qu'on joue là. Doigté 1, 2, 4, ça va bien. Et le Si bémol qu'on jouera ici. Du coup, 1, 3, 5 cette fois. Ok ? Donc voilà, on les fait là, on les refait ensemble une fois. Ça, c'est le Fa mineur. Vous verrez plus tard, on en aura besoin, vous pouvez le faire. Fa mineur, 1, 3, 5. Voilà pour la main gauche. Côté main droite, on va faire les petites notes, ça donne ça. Ok ? Juste ce dernier Fa, dans le premier, on le jouera pas, vous allez voir, mais on en aura besoin dans les suivants. Donc, faites-le avec moi. Sol, La bémol, Do, Si bémol, Sol, La bémol, Fa. C'est pas très compliqué finalement, hein, vous avez vu, que quelques notes. Et ensuite, mains ensemble, c'est parti. On commence d'abord avec la main gauche, d'accord ? En fait, on finit sur le couplet avec l'accord de Fa mineur, ok ? Et donc là, la main droite part seule. Premier accord. Donc vous avez vu, en fait, ils se répondent, ça se répond énormément. Maintenant, je vais vous le jouer très lentement, je vais vous faire deux vitesses, très lentement, puis moyen lentement, on va dire. Allez, suivez-moi. Et vous pouvez le faire en boucle comme ça. Entraînez-vous à le faire en boucle. Voilà, déjà à cette vitesse, c'est pas mal. On accélère un poil. Voilà. Et du coup, si je vous montre vraiment comment c'est joué entre les transitions entre les deux couplets, vous allez voir, ça donne ça. But it's home to me and I walk alone. I walk these empty streets on a boulevard of broken dreams. Ok, vous l'avez ? Donc ça, c'est pour le premier. Deuxième interlude, allez voir sur la grille d'accords, c'est à partir entre le deuxième couplet et le refrain. Et ici, c'est exactement la même chose qu'on va jouer. Déjà, par contre, on le double, on va le faire deux fois, et on rajoute de la voix par-dessus. Et on va faire des « I walk alone, I walk alone ». Donc, je vous le joue, ça donne ça. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk alone. Et ensuite, transition avec le refrain. Voilà à quoi ça ressemble. Vous avez vu, c'est toujours nos mêmes petites notes à la main droite, donc je ne vais pas le refaire. Et c'est toujours les mêmes accords à la main gauche. Par contre, ce qui change, c'est qu'on rajoute la voix. Donc la voix, elle commence quand ? Elle commence juste après les petites notes, le Do et Si bémol. I walk alone, I walk alone. Ok, donc avec les deux mains, ça fait ça. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk alone. Ok, il finit pas le mot sur la fin pour faire la transition avec le refrain. C'est pour ça que je m'arrête là. D'ailleurs, on fait pas le dernier Fa, on s'arrête sur le La bémol. Regardez cette partie si vous n'avez pas bien vu. Voilà, ça, je vous le conseille de le travailler très doucement dans un premier temps pour pouvoir caler le chant. Même si vous maîtrisez bien celui d'avant, pour bien caler le chant, travaillez lentement dans un premier temps. Et il y en a un tout dernier, on passe au troisième, qui est du coup juste après le refrain, cette fois. Et du coup, ici, on va accompagner à la voix les notes qu'on fait à la main droite. Enfin, littéralement, c'est ça. Donc, je vous le joue, ça donne ça.
En fait, avec des A, et ben on va accompagner, mais on va exactement chanter les notes de notre main droite. Voilà, on peut passer au refrain. My shadow's only one that was beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then. Ok, voilà pour le refrain. Qu'est-ce qu'on peut dire? On a des nouveaux accords, mais pas vraiment. En fait, on est dans un modèle très pop, pop rock, pop punk. On aime bien faire à ce moment-là, c'est on prend les accords du couplet, on les met dans un autre sens et ça fait une très jolie mélodie et du coup, ça fera un beau refrain. Donc, en gros, qu'est-ce qui se passe? On a quand même une petite nouveauté. On commence le premier accord avec un Ré bémol. Ré bémol qu'on va venir jouer ici. La bémol, Ré bémol, Fa, doigté 1, 3, 5, ça va bien. Et puis, du coup, cette fois, à la main gauche, par contre, on fera des octaves. Et du coup, on va venir jouer ici deux Ré à la main gauche. Ensuite, on retrouve notre La bémol, du coup, qui est là. Pas bougé par rapport à tout à l'heure. On retrouve notre Mi bémol, qui est là. Pas bougé par rapport à tout à l'heure. Et on retrouve notre Fa mineur, qui est là. Pas bouger par rapport à tout à l'heure, ok? Juste rajouter des octaves pour la main gauche, mais c'est exactement les mêmes. On a une petite nouveauté là, juste sur la fin du refrain pour conclure ça, il rajoute un Do septième qu'on va venir jouer ici, qui met en suspens un peu avant d'attaquer sur l'interlude suivant. Donc Sol, Si bémol, Do, Mi, doigté 1, 2, 3, 5, on est pas mal. Et du coup, une belle octave de Do à la main gauche. Bam. D'ailleurs, petite parenthèse, mais ici, on ne jouera pas le rythme qu'on va faire, qu'on va voir ensemble là, dans le refrain. On pose juste l'accord. Voilà, hop, on laisse en suspens. Et puis, on laisse sonner avec la pédale. Du coup, la rythmique, je disais, on va faire une rythmique rock, c'est-à-dire qu'on joue sur chacun des temps. Hein. Globalement, le rock, c'est ça, chacun des temps, on joue. Donc là, ce que je vous invite à faire, c'est qu'on va, pour chacun des temps, on va jouer notre accord à la main droite. 1, 2, 3, 4, et on change d'accord. 1, 2, 3, 4, et on change d'accord. 1, 2, 3, 4, Fa mineur. 1, 2, 3, 4. Et côté main gauche, soit vous jouez votre octave sur le premier temps. Moi, ce que j'aime bien, c'est même la rajouter. Rajouter un petit pouce. On joue l'octave et on rajoute le pouce sur le troisième temps. Donc, je vous montre ça. Là, regardez bien le tableau et regardez bien ce que je fais avec les doigts. Ça fait ça. 1, 2, 3, 4 et 1, 2, 3, 4 et 1, 2, 3, 4 et 1, 2, 3, 4 et... Ok, vous avez compris, voilà. Ça rajoute vachement de puissance pour ce refrain qui est quand même assez pêcheux, hein. On est quand même sur du rock, rock punk. Du coup, il y a quand même quelques guitares derrière, une belle basse, une grosse batterie. Donc l'idée, c'est d'en rajouter un petit peu avec notre piano pour essayer d'avoir un rendu plutôt aussi un peu rock, malgré juste notre seul instrument qui est le piano et la voix. Mais voilà, c'est un peu l'idée. Et juste dernier point pour le chant, attention à l'articulation. Regardez bien où ça tombe, vous allez voir. Regardez dans la grille d'accords, là, j'ai fait attention à mettre les accords bien sur les bonnes syllabes. Faites attention à ça, sinon vous pourrez facilement vous décaler. Il y a quelques petites subtilités à avoir. Je vous invite à regarder ça en détail et faites bien les bonnes articulations, même si c'est de l'anglais. Articulez bien, vous allez voir. Ça va vachement aider pour ce refrain. Merci, j'espère que ça vous a plu. Pensez à vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Mettez un like, un commentaire si vous avez des choses à dire. En tout cas, moi, je serais ravi de vous répondre. À très bientôt. On se voit pour un prochain tutoriel. Travaillez bien. Ciao.